Паддзахадон драмон театры коллектив Дзауы поселочы клубы чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн равдыста музыкалон спектакль «Домбай гӕды». Уымӕн йӕ сюжет у ахӕм: чысыл гӕдыйы сфӕнд иннӕ сырдтӕ дзы куы тӕрсиккой, куы йын аргъ кӕниккой ӕмӕ цыфӕнды уыдон ын иуылдӕр куы аразиккой. Уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодта йӕхи стайы хуызы равдисын, фӕлӕ ӕппынфӕстаг уӕддӕр йӕ сайд рабӕрӕг. Спектаклы сӕйраг архайджытӕ уыдысты нӕ республикӕйы сгуыхт артисттӕ Битеты Милена, Таугазты Дзерассӕ, афтӕ ма Гаглойты Эдуард, Уалыты Георги, Тедеты Андрей ӕмӕ Цоциты Андрей. Спектакль уыд хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон ӕмӕ сывӕллӕттӕ баззадысты райгондӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, худӕг дӕр уыдис, фантастический дӕр уыдис, хачаджы ницы нӕй. Гӕдыджы домбайы хыз кодта фӕстагмӕ та йӕ ӕрцахстой ӕмӕ бахатырӕй кодтой ӕмӕ йын съед. Сымбӕлдтӕн афтӕ хъуыды кӕнын. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцыдис гӕды, домбайы куыд фӕзмыдта, куыд ралидз-балидз кодтой. Ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн ахъаз кӕнынц сӕ миддунейы райрӕзтӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ кӕрӕдзийыл рӕгътӕ куы мбӕлӕм, уӕд нӕ сывӕллӕттӕ дӕр розмӕ ссӕуынц, сӕ хъуыдытӕ дӕр фидардӕр кӕнынц, сӕ аивады дӕр фылдӕр уарзынц, театр махмӕ тынг бирӕ уарзынц. Куы нӕм ӕрбацӕуынц, уӕд вӕййы тынг стыр бӕрӕгбон. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.